Yr oedd nawr o gwmp y machno yn canlyn merch o blwyll Llandudno ac ai hi'n gari ar y gogarth cyn dod yn ôl i garth yn biharth. Roedd hi'n hogan iawn ei thad yn rhedeg ar hitch hyn fwy iawn yn y bôn. Doedd hi'n dda i ddim yn golchi ac yn cwcio gath ei sac ar ôl hi'n alwad ffôn. Os rwy'n yn gwrando, mae'r gŵr o ben machno Sion Graig i ffeindio sydd rhaid. Mae ganddo ferm fan welis a tractor un dau i gasglu'r haid.